txoj kev hlub, paub nej txoj xub ntsig. Txawm yuav ntxawg los tsis ua li no tuaj tsis, yuav sib hlub, mus kom txog hnub ntiaj teb puag saud. Thov tau rau peb tus muam, tus xu npoo nkaus Theem Kab, tau noj tus nrog kuv ne yom. Vâng, xin mời hai bạn sẽ cùng đến với giữa trung tâm của sân khấu ngày hôm nay ạ. Vâng, kính thưa quý vị, và ngay lúc này đó chính là sự ra mắt của hai chủ nhân chính của chúng ta ngày hôm nay, chính là chú rể Sùng Long và cô dâu Mùa Bỉ trong buổi chiều hôm nay. Đó chính là hai khuôn mặt rạng rỡ nổi bật nhất cho sự ra mắt của chủ nhân chính ngày hôm nay đấy ạ. Zoo siab ntau rau cov niam cov txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv ntiaj teb, yus loj hlob muaj niam muaj txiv, yog hnub dawb hnub huv hnub zoo thiaj tau caw tag nrho ib tsoom niam txiv cov pog cov yawg, cov kwv cov dab laug niam tij sawv daws tuaj koom lom zem tag nrho cov tub ntxhais hluas tuaj txhawb nqa rau nkawd lub neej. Txog ntxiv no mus, kuv yuav los thov caw sab ntawm tos tub hnub no yog peb tus nraug vauv, tus txiv muaj lub npe hu ua Xoom A Suav thiab niam Tshav Thim Xa no nkawd yuav los qhuab qhia rau peb tus me nyuam lub rooj tshoob thiab yuav los pab cov lus nyiaj los lus kub kom nkawd lub neej nyob ib nqa nto ntuj ib nploos nto ntsis lawm tom ntej. Thov caw peb ua niam ua txiv tuav tes luag ib tsam thiaj ib nyuag pliag ne yom. Muam A Haum thiab niam Xoom Thim Xi no neb yuav los qhuab qhia ob tug nkauj nyab nraug vauv thiab yuav los txhawb nqa rau lub neej kom yog lwm tom ntej nyob pem lub sam thiaj no thov caw neb ua niam ua txiv ne yom. Vâng, kính thưa quý vị, và ngay lúc này đó chính là khuôn mặt rạng rỡ của thông gia hai bên cùng huấn đô chủ nhân ngày hôm nay. Và sự ra mắt của toàn thể hai bên gia đình đối với toàn thể quý vị ngày hôm nay là một trong những món quà hạnh phúc nhất của chúng ta, đúng không ạ? Và lý do để đưa toàn thể quý vị quan khách đến với ngày hôm nay, đó chính là chúng ta trở lại đông đảo về đây với bầu chè hạnh phúc của xã Phiêng Cầm ngày hôm nay. Hạnh phúc nhất ngày hôm nay và quý vị phía dưới cô dâu chú rể. Và ngay lúc này cho phép ban tổ chức của chúng tôi xin được tuyên bố lễ thành hôn của chú rể Sùng Long và cô dâu Mùa Mỉ chính thức xin phép được bắt đầu. Quý vị có thể dành những tràng vỗ tay thật lớn để cùng chúc mừng được không ạ? Sawv daws tuaj koom coob coob nrog nej, peb ib leeg thiab ib txoj xov rau nej teb. Zoo siab kawg nkaus uas cov niam cov txiv sawv daws kuj koom lom zem thiab tso uas cov suab muaj tes nov kawg nkaus los. Yog li txuas ntxiv no mus peb yuav los koom lom zem thiab yuav los txhawb nqa rau peb tus nkauj nyab nraug vauv no yog li tom ntej me ntsis na yom. Các bạn ở phía trước được không ạ? Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, để hướng lên sân khấu để tận hưởng những hai lần để trở thành trái tim ở trên sân khấu ạ, được không ạ? Các chiếc bánh của mình từ trên xuống được không ạ? Cắt trở một bên phải trước ạ, để chúng ta sẽ cùng nắm tay nhau cắt ra bên trái một lần nữa để trở thành một trái tim, để chứng minh cho đôi bạn trẻ ngày hôm nay, cho toàn thể quý vị quan khách chúng ta cùng chứng kiến ạ. Tag no cov niam cov txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej, yog li tom ntej saib saib tus ntxiv no mus na yom sawv daws. Rov qab tau pab tes no nrov koj pem tau. Xin chào các bạn. Cái người là chiếc bánh tình yêu cũng như là ngọt ngào nhất cho chú rể và cô dâu của chúng ta ngày hôm nay ạ. Vâng, một lần nữa trân trọng kính mời chú rể với cô dâu của chúng ta đến cùng đến trung tâm của sân khấu ngày hôm nay ạ. Xin được trân trọng kính mời ạ. Sib tau tag nrho ib tug niam txiv kwv tij neej tsa, cov los pem cov coob hnub no yog sawv daws yuav tuaj mloog cov lo lus nyiaj lo lus kub thiab yuav tuaj mloog cov lo lus txhawb nqa rau ntawm peb tus kws vauv Xus Loos thiab Nkauj Nyab Muas Mim ntawd. Yog li tus ntxiv no mus, yog li no mus thov caw txog ua txoj kev qhuab qhia thiab ua no mus txhawb nqa lub neej rau yav tom ntej thiab yog no mus muaj ob peb lo lus ua tsaug tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tseem nyob rau sab nrad me ntsis thiab yom. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus laus tus hluas tus nyob deb nyob ze, tag nrho mej txhua leej txhua tus mej tseem sib zog lub sij hawm coj tuaj koom rau kuv tus tub Fab Tsim Nyab lub rooj tshoob lub nuav, kuv sib los nqa tes ua mej tsaug txhua leej txhua tus na. Mej lub txaj ntsha mas kuv yuav nqa, mej lub txaj ntsws los kuv yuav tsws, es kuv tsis pom qab hais li cas. Kuv cia sab vam tias mej suav dlawg tuaj nrog kuv koom kuv tus tub Fab Tsim Nyab lub rooj tshoob nuav tas, mej rov mus vaj mus tsev los mus tau qhov zoo, mus tau qhov kws txhwm txaj rau nqi os. Ua tsaug ntau ntau rau mej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Tag nrho kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tso ib los muab tes no nrov rau cov lo lus nyiaj lo lus kub ntawm sab tod, peb tuaj nrog hom hnub no thiab puas tau? Tau txog txog ntawd yom. Ua txuas ntxiv no mus yuav los mus koom kev lom zem thiab yuav los mus txhawb nqa nrog lub neej. Hnub no peb tau caw txog ntawm uas sab niam tais yawm txiv tuaj koom lub rooj tshoob rooj nkos nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no thiab. Yog li ntawd kuv yuav los mus thov caw txog ntawm tus txiv Mus A Haum thiab tus niam Xoom Thim Xis nkawd yuav muab cov lo lus nyiaj lo lus kub coj los mus qhuab qhia nkawd thiab ua cov kwv tij neej tsa ob peb leeg cov sawv daws tseem coob coob nyob rau sab nrad ob peb lo lus tso me ntsis thov caw koj ua niam ua txiv na yom. Cov kwv tij neej tsa cov nom cov phooj ywg sawv daws, ib yam hnub no los hnub kws muaj nuj nqis tshaj plaws rau ntawm kuv Yawm Tsuas hab Puj Tsuas tag tam no, yus tsuas zoo hnub zoo nyoog, tsib xaus rua rooj tshoob rua tej ntxhais tej vauv ntawm hnub no los caw caw mej cov ua nam ua txiv kwv tij neej tsa, tus hlub tus yau nyob deb nyob ze, mej kuj tso lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj pab koom peb tej ntxhais tej vauv lub rooj tshoob rooj kus, muaj lus nyiaj lus kub tuaj foom koob foom hmoov rua peb tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv no ua lub neej koom ib nqaj nto ntuj ploog kawg ntse lawm. Wb ob tug ua niam tais yawm txiv wb los sib zoo sab ua mej tsaug ntau, tsis muaj ib yam dlaab tsi yuav lug pov tau ntawm mej lub txaj ntsha txaj ntseg lub lus nyiaj lus kub. Kuv ua mej tsaug ntau, suav dlawg tus hlub tus yau, kuv txwv yus noj yus haus lom zem xauv npog lawm ib hnub tsaus ntuj. Nyob kis kaj ntug muaj num dlaab tsi kwv tij neej tsa suav dlawg mam li rov qaab mus vaj mus tsev. Tus nyob deb nyob ze rov mus vaj mus tsev los mus nce toj los muaj zug nqis taug tub muaj sa, mus qhov twg tub mus los ntsib qhov tshav ntuj lub lus mus tom ntej xwb cov nam cov txwv kwv tij neej tsa suav dlawg na mog. Sawv daws tuaj koom coob coob dua nej, peb ib leeg thiab. Vâng, kính thưa quý vị, người ta hay thường nói rằng chữ chủ cha là những người sinh thành cho chúng ta được lớn lên. Và ngay lúc này, Và chúng ta sẽ cùng hướng lên sân khấu để tận hưởng những giây phút mà hạnh phúc nhất của đôi bạn trẻ. Đó chính là trao chiếc dây chuyền cho chủ tịch ngày hôm nay đến từ tay của bố, cũng là trao chiếc vàng bạc mà rất là quý giá đến từ mẹ ngày hôm nay cho cô dâu chú rể. Một lần nữa thì chúng ta sẽ cùng hướng lên sân khấu tận hưởng những giây phút hạnh phúc nhất ngày hôm nay của gia đình ạ. Vâng, chú rể và cô dâu hãy dành một cái ôm đối với mẹ của mình và đối với bố của mình ngày hôm nay được không ạ? Vâng, xin được trân trọng kính mời hai bạn, các mẹ sẽ di chuyển về phía dưới một bước, góc trung tâm của sân khấu ngày hôm nay đi ạ. Hai ly chén của mình ở đằng trước bàn tiệc hạnh phúc ngày hôm nay đi ạ. Thov caw ib tug tub hlub ntxhuas hauv tsev muab plaub lub khob sab nraum zoov los mus rau cov niam cov txiv sab pem no nrog ob tug ntxhais hluas nyob tsoo ib lwm cawv thiab puas tau neb yom. Ua sab ntawm cov tub ntxhais hluas nyob hauv paj hauv tsev sawv daws ua ib lub siab dawb paug thiab muab plaub lub khob zoov los mus rau cov niam cov txiv thiab puas tau os. Vâng, hai bạn hãy cùng ngồi đợi ở đấy một lúc và chúng ta sẽ đứng ở đấy đợi một lúc và xin được trân trọng kính mời ở bên chỗ người nhà của chúng ta sẽ cùng nâng bốn lên cho các bậc cha mẹ ở trên. Xin được trân trọng kính mời hai bạn sẽ cùng bê hai ly chén rượu tình của mình để trở về phía dưới trung tâm của sân khấu ngày hôm nay đi. Thov caw neb tus no koj ua nrog pov koj yuav muab ob lub khob los coj mus rau niam tais yawm txiv, ho peb tus nkauj nyab hnub no muab ob lub khob los mus rau yus niam yus txiv hauv vaj hauv tsev, peb yuav los mus nrog nkawd tsoo khob foom koob rau neb lub neej rau yav lawm tom ntej thiab txhawb nqa rau neb txoj koob hmoov hnub no nyob rau ntawm lub sam thiaj ua kev lom zem ntawm no rau yav lawm tom ntej ne yom. Txuas ntxiv no mus kuv yuav los mus thov caw txog ntawm ob tug niam txiv ntawm peb vaj peb tsev hnub no thiab ntawm neb ob tug nkauj nyab nrog vauv, nej yuav los mus tsoo cov khob coj los mus ua ke haum ib tag zoo siab rau neb lub neej rau yav lawm tom ntej thiab thov caw nej yom. Cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws sab nrad sawv daws ho yog twb npaj tau tswv yim rau yus lub khob kom huv lawm, peb tsa kom siab tshaj plaws nyob rau hnub no yuav los mus txhawb nqa nkauj nyab nrog vauv thiab txhawb nqa cov niam cov txiv ob tog nyob rau pem no. Yog li ntawd sawv daws sab nrad twb npaj tau siab lawm los tsis? Yog tseem npaj tau siab lawm sawv daws tsa yus lub khob yog. Thov caw nkauj nyab nrog vauv neb los mus tsoo cov niam cov txiv ib lwm seb yog neb los mus tsoo khob ib lwm nrog cov niam cov txiv ob tog thiab sawv daws los mus haum ib pas txhawb nqa rau neb txoj koob hmoov rau yav lawm tom ntej. Vâng, xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị, chúng ta sẽ cùng vỗ tay thật lớn để cùng chúc mừng ly rượu hiếu cũng như là rượu tình của các bạn trên này được không ạ? Vâng, xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình cùng với cô dâu chú rể chúng ta sẽ uống nho nhỏ để chúng ta cùng dành những tình cảm cho nhau đi ạ. Thov caw cov niam txiv sawv daws haum ib pas txoj kev koob hmoov ntawm uas nkauj nyab nrog vauv nkawd lawm tom ntej yom. Vâng, trân trọng kính mời các bạn mẹ chúng ta sẽ để chén lên bàn tiệc của đôi bạn trẻ ngày hôm nay ạ. Sawv daws muab lub khob coj rau ntawm lub rooj ua kev lom zem nkauj nyab nrog vauv nkawd me ntsis yom. Và hai bạn sẽ cùng với hình thức của mình thật là cười tươi, chào cho nhau cảm thật là ấm cúng tại sân khấu để cho quý vị quan khách chúng ta sẽ dành những tràng vỗ tay thật lớn từ phía dưới lên. Và chúng ta kính mời cô dâu sẽ đặt ngón tay để chú rể của chúng ta cho vào ngón tay tình yêu nên duyên vợ chồng của mình ngày hôm nay ạ. Quý vị dành một tràng vỗ tay thật lớn cho được không ạ? Vâng, xin được trân trọng kính mời cô dâu sẽ phải là đối đáp lại của chú rể ngày hôm nay, đó chính là trao chiếc nhẫn của mình nên duyên vợ chồng trong buổi trưa ngày hôm nay để chứng minh cho toàn thể quý vị quan khách chúng ta cùng chứng kiến. Vâng, nó giống như là những thất kiều thơ, nó giống như những con suối nhỏ từ những bỉ trong buổi trưa ngày hôm nay. Duyên vợ chồng, chúng ta cùng một tràng vỗ tay thật lớn. Vâng, xin được trân trọng kính mời hai bạn sẽ trở về phía dưới trung tâm của mình ngày hôm nay ạ. Không điểm nữa anh. Không điểm nữa. Ném xong rồi.